Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Got big plans but no place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of Hoops
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed Bay natabi kita. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa serbisyo asin riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicol Net TV. Si Manny Moksea sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kalmahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, maray na aga Bulkang Mayon. Good morning! Tabaco City. Diyan po sa Ciudad Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo,
Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Maria Elena Yamamoto, Sir Nelson Capitin, Ma'am Gloria Bueno, Ma'am Bungalbal, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan, hindi na po kita sa programa Serbisyo Asin Paro. Ngampong aldaw kita nin Martes, Tuesday na tulos. Sa kita kang bulan na taon 2020, oy last palan ngunyan kang Hunyo. Di sabayan po din na idong linggo sa oras sa tuwi kita. Magure-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong linggo. Apwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindodig din mga reparo. Sa tuya po yan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 30. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Yan sa may mga okasyon. Ano man pong klaseng okasyon yan. Day nanggad nindo paglingawanan sa kuyang tugon ha. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagday man po kamo imbitado, tamalang support. Sa kalibat dili po kamo magduman. Siyempre sa patabing tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman man po sa may mga kamunduan ang samuya man pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na po tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan, tasya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patada kami, Lord, sa mong marupok nagkakasala kaya, Lord, patawad kami, Lord. Parang kumakanta. Lord, patawad. Sa tugtuging pangkaraan. Sarabay po kita. Amen. Asin Repa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ini. An sa indo pong servidor asin tagripar. Live! Marte. Na Hunyo taon 2026. Nga Bicolano worldwide. Karan po yan kan sa General Manager Isto kita si SM Serto
Ito ang mga bayan ka po sa sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong mga tugang mga kabayanan, relax, and syempre mga tugang bawal po ang kilit, and bawal man po ang stress. Sa umaga, Show. balik Pahan si Balik si Mr. hindi masagasyon ay lahat mahalaga. Kasama si Manny Mia, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere, di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sa ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, lagi serbisyo asin, reparo kasama si Mr. Hulbotana. Serbisyong totoo, so tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina makinig tayo. Siya sa umaga mo, kumpleto. Sales. Servisyo para TV. Agad Ala, sige. O, inos na tabi, lipas na naklakoreng it's time. na malina, Kumusta tabi? Martes na po niya. kaibahan, broadcaster na Yun nag-oran ka sa banggi. Naluan sa mga electric pan. ibyo pasaga Sana sa bulan ka pag pataas ang mga konsumo sa kuryente. siya Alangkaw ang konsumo mo, alangkaw man ang bayadan mo. isyo So, kahit mo niya, ito ayun na nga iski. kung boss Singil kang kuryente kang aliko, may pangkaw. Ang niya na bulan na hunyo. sa serbisyo publiko May good news man, so presyo po kang LPG, may rollback na tabi sa aga. matatako. So mga produktong petrolyuman, dahil masabutan kung may rollback o may dagdag na naman. Asa Ngunyan daw. na tunay boses kan katotoohan. Maray na bareta ang LGU Legazpi mga tugang nagdonar nin mga metal detector Manmok siya sa 56 na public school dyan sa siyudad kan Legazpi. Nakulaon na tabang ini ano. kung At imbis na saroon inspeksyonon ang mga bag kan mga estudyante, na malina siya ang pigdonar kang LGU Legazpi. broadcaster na Tanganing maraman kung ano ang nasa loob kan mga bag.
takong saro-saroon Tunay pag-inspect kang bag, abuton iyan maghapon. boss Diyan pa sana sa pag-inspection kang bag. Sinis Maubos na sa oras. na sa pagkaan Ano na sa pagklase kaya. At may mga darakula tabing eskwelahan. Tunay boses kan katoto Digdi tabako, ang Tabako National High School ang may pinakadakul na estudyante. Waa Kung inspeksyonan mo dyan sa gate saro-saro, mga isyo abotong ka kang kisarong simana. Ayon nin gusto Okay po, metal detector mananggad. Indong boses Marayining naisipan kan LGU Legazpi. Sa Di tawan kitig sararong metal detector sa mga eskwelahan. skino May Tabi, Ma'am Gina, morning. So, LPA, ay panindo darangan ano ba si LPA? Torna Magpapaoran pa ba sa tuya? katotoohan Manmukse O kaya magi na kayang bagyo ini na apo doon na Henry? Liko siyaan Sige tabi mga tugang ta pigalata lang tabi so signal kang pag-asa. makon Aramon tan magiging kamugtakan mo na kan sa tuyang panahon. Aga Yaon ang pag-asa. panindo darangan Pag Sige tabi pag-asa, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, June 30, 2026. Patuloy nating minomonitor itong low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan over the coastal waters ng San Pascual, Masbate. Mataas pa rin po yung tsansa neto na maging isang ganap na bagyo, whether during passage niya dito sa ating kalupaan or yung paglagpas niya na dito sa ating kalupaan at nandito na siya sa West Philippine Sea. Once na maging isang ganap na bagyo, ito'y papangalanan nating Henry at agad din po tayo magtataas ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Tututok po tayo lagi sa updates na nilalabas ng Pag-asa. Sa ngayon, humina po ang southwest monsoon at dito na lamang ito umiiral dito sa may Palawan. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot nitong low pressure area, inaasahan natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa may Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, probinsya po ng Mindoro, Romblon at Marinduque. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, inaasahan naman natin ang bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated rain showers o kaya localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila at Lawag 25 to 32 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 24 degrees Celsius. Tuguegarao, 26 to 38 degrees Celsius. For Tagaytay, 23 to 31 degrees Celsius at Legazpi, 25 to 32 degrees Celsius. Ang buong Visayas naman inaasahan din natin ay makakaranas ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot nitong low pressure area. At dito naman sa Palawan ay dulot ito ng southwest monsoon. Sa buong Mindanao naman inaasahan natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din po natin yung mga paminsan-minsan na buhos ng pag-ulan lalo na po sa hapon at sa gabi dulot po ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Calayan Island sa Puerto Princesa, 25-32 degrees Celsius. Sa may Iloilo at Cebu, 26 to 32 degrees Celsius. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius. For Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 34 degrees Celsius. At Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Sa atin nalabas na at weather advisory, kaninang 5 a.m. Inaasahan po natin ang 50 to 100 millimeters of rain dulot nitong low pressure area habang patawid po ito dito sa may Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, Aklan at Capiz. Napaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dahil yung ganitong volume po ng pag-ulan ay posible po at mga pagbuho ng lupa. Para naman bukas, ito po yung paglabas na rin po ng ating low pressure area sa ating Philippine lands at possible dito sa pinaahan ang 100 meters of rain may Occidental Mindoro at Palawan. Thursday, July 2, inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain
sa may Palawan lamang ay dulot naman ito sa paghila nitong etong bagyo nito ng habagat. So inaasahan pa rin po natin may mga pag-ulan po tayo throughout the week dito sa may Palawan. Wala naman tayo nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:30 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:29 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po, magandang umaga at ingat po tayong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa laog kang parso LPA pero ang maray na bareta ta posibleng sa aga magluwas na ni sa par. Pero may chance pa tabi na maging bagyo. Pero ang apod kay ni friendly typhoon. Ta kaipuhan baga tabi kan sa tuyan mga para umaso mga tubig tararo ka na patingon yan. So talagang igwa kita ki El Nino. So kaipuhan ang tubig kan sa tuyan mga parauma. Kaya maray man na arong kini may mga paguran-uran kita. Kaipuhan ini kan sa tuyang mga tugang na mga parauma. Friendly typhoon ang apod kini. Kung in kaso maging bagyong Henry, sa aga luwas na siya sa par. Ma'am Raquel Cardaño, good morning. Ma'am Malulim. So, pabor man ni sa tuta maling mahuton bagadi pangingani magayon ta nagpaparauran. Nakapahingalo lamang ki magpaparagamit kang electric pan. So, magayon ta at least mapresko lamang. Bata grabe ang mga bayadan tangon yan sa kuryente. Inay. Sige po, alas 7:20 na. An sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sa nayan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Anapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylin. Ingat po, Permi. Siring man ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, yaon man dyan si Cap Susan Nabor, kang Barangay Estancia. Siyempre ang programang inidaraman po sa tuya ni Board Member Attorney G. Ayo Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman ang Sibraga East Liner. Sibraga East Liner may biyahe po Tabaco to Manila, vice versa. Sibraga East Liner, good morning. Cha Maming Sibraga East.
Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programang ini. Maraming thank you po. Alas 7:23 na. Oras na tabi Manay Gina. Makipreparar na tabi so sa tuyang mga paruso-rusuan nga hindi kita makaiswido. Ay na si Manay Alice. Ready na ba ang kabos? Manay Gina! Kunin na! Paruso-ruso na kita! Serbisyo Asin Reparo. Kay mahal si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Sa TV. sinabangan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan. Servidor na masa, laging handang tumulong sa pagkasya ang ating sandigan. Siya para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa, cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa. Alas sige! Para sa masa, Alas 7:26. sayaw ng pag-asa, sayaw ng pag-asa, may Pahit sa na dyan. tindigan, sakit, Pahit ang paruso-ruso. tagapagod Roso digdi, roso dumaan. sa tuwina. Maray na ngayon ito may your exercise lamang paggaga. Boses Ah, ng kaysa ma-stress kita. Moxea. Bata lagi imo. Cha-cha-cha-cha-cha-cha. So pig trabahuhan ta. Puro sa na mapapaduman sa bill sa kuryente. Ay, Diyos ko! Sa umaga, O di, sige tabi mga tugan. abangan Ako mapogararian sa indong lingkod Manny Moxea po ini si Mr. Hulbutana. Nyampong Martes kita. o na may Martes, 30 ultimong bulan na Hunyo. ser totoo para Pecha komunidad. sa Hulyo na. Siya para sa masa, Makaskason sa natabi ang panahon. pag-asa, Sundo po kita alas 8 mga tugang mga kabayan. malasakit, Kaya no papigalata. Doro de
Diretso na po kita. Sige po. Alas 7:28 na. O, girilid na tabi mo na sa mga nagparoso-roso. Tama na. Ang tabi. Saga naman. O, girid na mo na. Mahakuha kita ki sarong oras na programa para magruso-ruso sana. Kung ba ma-request kita pag Alinaw Festival kay Mayor Shika Posbilo na dapat igwa ki programa ilawag ta dyan sa Alinaw Festival na igwa ki paruso-ruso. Ano nga yung paruso-ruso yan? So, pag-abot sa mga barayli baga keto, ang apod kang baraylian keto, kurdal-kudal. Yung kurdal-kudal nga. So, pag-abot naman sa Mrs. O yun na yan, bako na Mrs. ang apod. Ngaya, paruso-ruso ngaya. O yan ang mga sayaw kan mga Mrs. Ma'am Joy. So, padihon ko nga ni na balo, sabi sa kuya, ngaya pa di, maintra na ngaya ko sa asosasyon kan sutong mga nagpaparuso-ruso. Baka ngaya lamang makaagumpa ako. Taigwa man pala dyan ki mga balo na naki-intra dyan sa, may grupo-grupo man pala niyan tabi, Ma'am Joy. Ma'am Joy, nag-intra ka naman dyan sa ano yan? Anong asosasyon yan? May grupo sindang ngaya arog ngaya Labnig chapter, Istansya chapter. So mga ang kito ang apod kan Mrs. Mr. and Mrs. Ngunyan gari ang apod senda ballroom. May pa ballroom ngayon kita. Ano naman susunod? Sumba na ngunyan. Iba man susumba. So basta kang inot ang apod kan Mrs. Mr. and Mrs. Digi sa Satuya sa probinsya, Pay in May, alas 6 pa sana, nagpupuo na. Alas 6 pa sana, nagpupuo na. Yan ang maurag. Ikumpara ta sa mga daraga soltero, hinapon yan, mga alas 10. Ang Pay in May, alas 6 pa sana, pahit ng paruso-ruso. Dyan sa mga covered court bagangon yan. Bako, day pating di tanta covered court ngayon, mag-uran ki dae. Di tuloy ang paruso-ruso. O baka lamang igo ki arog kaya na programa madali na tabi ang Alinaw Festival. Ngunyan na bulan na Hulyo na iyan. Di baka lamang may arog ka na event na pighahanda po ang satuyang lokal na gobyerno diyan po sa Banwaan kang Malinaw. Si Ma'am Joy, nag-intra ka na tabi, Ma'am Joy. Sabi kang padihon ko, baka ngaya makaaguman ako. Balo na sa padihon ko. Sabi sa kuya, maintra ngaya ko, tabaka ngaya maka midbid lamang ngaya kung balo man. Diyan sa Mrs. di, makaagum giraray ngaya ko pa di. Sisay ngayon, padihon mong Sige. Uy, may maray na balita po sa tuyang mga ginang ng tahanan. Daiman pa ako nag-intra dyan. Daiman ako tatao magparoso-roso. Awiyo. Si Ma'am Joy, daiman tatao magparoso-roso para atras abanti man sa nan Ma'am Joy. Duwang abante, tulong atras. Kaya nga ni paruso-ruso gariyan so lagadi pagruso painutan rorosoon pababa ay paatras yung masanan sayaw kaya Ma'am Joy pasilunon man sana yan kung dahil magparuso-ruso motoran ka o kung
magpaturo ka kay Cargulyo kay Padi. Mauragan si Pading Vice Abi magparuso-ruso. Malidayon pati. Gari perming bagong grasa. Gari perming may grasa. Malidayon minaparuso-rusoan si Pading Vice Mayor Abi Cargulyo. Magpaturo ko tabi, Ma'am Joy. Kunday, pag may oras ako, pili ta ka man turuan. Apo ta si Manay Gina. Kung bako kay Manay Alice. Kay Manay Alice pala na kumapaturo magparuso. Ako pala nga ni mapaturo. Pero tatawa ko magparuso-ruso. Tuluman sa ng abanti yan. Duwang atras. Mas dakol sa abanti. Ay, bako, duwang abanti, tulong atras. Yo, o di may atras abante, mas dakol so atras kaysa abante. Yo, yan tabi, Ma'am Joy, ha. Baysa na ta. Pag malugaran kita, di magpaturo kitang duwa, magparuso-ruso. Yo, iba taman si Ma'am Tet. Yo, baad matuparan ko so padihon mo. Balo man. Bata alang kawo nito, Ma'am Joy. Ang height kito na sa 6'1" gari. Mala pag minaparuso-ruso ito dyan sa baraylihan, lataw na maray, ilingon mo, talang kawon, alang kawon na lalaki. Pag iitaas pa sukamot, abot na sa mga dancing light baga, sa mga ilaw na piglalag dyan sa pag iitaas sukamot, abot na sa mga ilaw. Alangkaw kaya. Kaya panahiling mo ito pag nagbabaraylihan dyan sa mga naimbitaran sa grupo ninda. Mahiling mo siya, madalion mo mahanap, ta siya ang pinakahalangkaw. Mahiling mo pag nagparuso-ruso na, mahiling mo talaga ta, alangkaw. Dahil siya makatago, siya ang lataw. Yo. Okay, sige, 35 minutos tabi. Lipas po ang alas 7. May good news muna kita sa mga ginang ng tahanan. So, mga magagamit po kay LPG. Ining liquefied petroleum gas. Asahan databi na magkakaigwanin na rollback poon sa aga. July 1. Sabi yan mga tugang kay sabi yan ni Regasco President Arnel T na maabot databi sa 12 pesos kada 11 kilos na LPG kada tangke ang iro-rollback sa aga. So ibig sabihin 12 pesos i-times mo sa 11. Yo. So yan ang maibabawas. Labing sanggatos man ang maibabawas. Sa mga produktong ining LPG. Yo. So ibig sabihin halimbawa gurano nangon niya sa LPG mga 1.5 o di mga 1.4 talabing sanggatos man ang iro-rollback. Yo. O maray na bareta ini tabata ngunyan baga dipisil magpapara luto sa kahoy ta mauran. Pag nadumog sa kahoy mo, o paano ka diyan sapna. No bata may eskwela na ngunyan kaya kadaklan LPG na po ang pigagamit. Na mas madali mga nanay na nagpreparar kang pamahawan kan mga estudyante kaysa maamak ka tapos dahil man naglalaad tabi sa kahoy mo nadumog rimate. Yo. So maray na bareta na po ini sa satuyang mga ginang ng tahanan na magkakaigwa ki rollback ang satuyang pigagamit na LPG punda tabi sa aga Hulyo 1, 2026. Serbisyo Asin Reparo.
Alas 7:38 na. Say! An sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan. Boses Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. sim MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Sir Kaso man naghahanap tabi kidorm, boarding house. buong O, dyan na po kamuha sa MBY Dormitory. siya para Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, sayaw ang manager po kang MBY Dormitory. ay Yo, MBY Dormitory, your home away from home. bakit sa kapwa. Siringman oras na yan dara po sa tuyan ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Renier Burzel, Mr. Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela, Ay tinutugon Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, ing Board Member Attorney GIO Bongao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. idor ng masa. Kasabay taman dyan ang Si Braga East Liner. Tulong sa Si Braga East Liner, Cha Maming, good morning. siya ang ating sandigan. Ala, sige. Chacha para sa Toro diretso po kita digdi sa programa. mayaw ng pag-asa. Digdi kita sa bad news. ininot mo sana naman niya. So, maray na bareta. Ang sunod ka yan, yun na bagay ni Supig sasabi ta, na may anunsyo naman ang satuyang Albay Electric Cooperative. Magkakaigwa databi kipaglangkaw kang power rate. Ngunya na hunyo. Kung naresibi na po nindo sa indong mga bill, talagang mapapamuda ka mo. Apwera ka naglangkaw sa power rate palangkaw kada bulan ang satuyang pigbabayadan sa kuryente. Ngunyan, sa mainland, ang residential nasa 12 na, 12.3468. So mga nagagamit kilo voltage, 11.3664. High voltage, 9.58. O sa isla, ang power rate naman, 11.09. Sa mga residential, sa low voltage, 10.52. Ang singil po sa kada per kilowatt hour. Basado tabi sa record na tabi kang kooperatiba, ang pinakadakulang parte kang residential rate, ang generation cost na nasa 55%. Yugon mo yan. Kasunod dyan ang DSM and RFSC na 12%, transmission charges 10%, systems loss 9%, but 9% as in iba pang charges. Yugon mo yung paingurag na charges. O kaya kung maresibi po nindo, so sa indong mga bill, ngunya na bulan kang Hunyo, mapapamuda ka mo. Takong ano-anan mga charges na ipinaratong sa tuya. Pati suhinabas kan sa tuyang kataning, sa tuya kita po ang nagbabayad kaya. Kaya sabi kang Aleko, si Ma'am Hansa Galero ang PIO, na interview ko kasud maduman sa 10 to 11, nangangapudan siya sa satuya mga miyembros asin konsumidores na i-report databi isumbong ta so satuyang mga kataraning na tighiling ta na gari ngaya mas halangkaw pampigbabayadan nindo pero sukataning nindo di kuntodo di aircot kuntodo di mga puros di kuryente ang tigagamit pero ang pigbabayadan mas ibaba kaysa pigbabayadan nindo. Makaduda yan. So dyan kita nagugulpi. So pigaapod na
systems lost, duman malawg yan. Yugo nindo yan na bigpa para tolerar tasanan magpaparaharabas yan ki kuryente. Sige man sa nang urulok-ulok ka yan ta. Siyempre, kita ang nagbabayad. Yugon mo yan. May mga harong ngayang paingurag na ilaw, may aircon, may rep, kabus na. May washing machine, kabus na. Pero ang pigbabayadan, day nga niya nagsasanribo. Day ka kan mangalas. Nasusimple lugod sa ng harong, mga electric fan, may rep man, ang pigbabayadan, ribo-ribo. Napauno. So may aircon, so nagwa-washing machine, nagra-rice cooker, ang pigbabayadan 1,000 sana. Pero kita, so mga ordinaryong mga harong, pigbabayadan ta mga 6,000 na. Ano kita? Igwa na kitang welding shop. Inay ko po. O, dyan tabi sa Indo, Ma'am Joy. Yan na subil nindo. Hilinga daw tabi, pakiripara daw tabi nindo ta. Halos kadaklan mga tugang na bilngon yan. Nagrulubo. Excuse me po. Nagrulubo tabi sa mga bayadan. Halos kan nakapira ng bulan ni. Excuse me, Garara. Nalingan nindo yan. Ano man na may nagsasabal-sabal na naman sa alunan ko, Ma'am Joy. May nagsasabal-sabal na naman. Di iyo. Dili nga po nindan mga biltangon yan. Sabi kang ali ko, halabaon na ba ngayon ang biltangon yan? Gari na LRT. So mga charges riyaon dyan. May nahiling ako sa social media na so nakaisip ngaya kang so mga purpose baga na ang konsumo day malampas sa 50 kilowatt hour, zero bill sinda. Yaso na konsumo ngaya kay to halimbawa ngaya ti halimbawa zero bill. Dapat day sina maglampas na 50 kilowatt hour. Halimbawa nagkonsumo ki mga 45, di zero bill sinda. Wala sindang babayadan sa konsumo sa kuryente. Ya itong nakonsumong ito, saan ito ipapasa? Mari lamang kung sagot na ito kan sa tuyang kooperatiba o sagot na ito kan sa tuyang gobyerno. Daiman, ipinasa ito sa satuya. Mapalugi man ang, sisiin mapalugi na ililibre mo sa mga so day maka 50 kilowatt hour na konsumo. So kinonsumo niya mga 40 kilowatt hour. Pero ito, kita bagaan magbabayad ka ito. Mataliun ngayon so kayo ni nakaisip. Kumbaga ngayon sa eskwelan, valedictorian nga so nakaisip kayo ni. Uyugon mo yan. Magayunon so pakaisip kang programang ini, papugi kang sa tuyang gobyerno, talinibre so mga purpose na dahil nakakonsumo nin 50 kilowatt hour. Ito pala mga tugang nakapatong sa tuya. Kita ang nagbabayad, ilinibrita sinda. Tapos so kredito sa tuyang gobyerno. Uyugunin doon. Gari kita so tigigisa sa sadiritang mantika. Napahitay ni. Uli nga na kaya puun baga ka ito. Sige na kitang reklamo. Nata ngaya talang kaon ang pigbabayadan me. Daiman kami nagdagdag ki appliances. Daiman kami nagdagdag kung ano pa man. Nagtitipid na ngani ngaya kami sa paggamit ng kuryente. Pero hilinga ngaya ang bayadan me. Naglulubo.
Oh, si say daw sa tuya kenan makatabang, digi sa probinsya kang Albay. Tahalos pararehas po kita ang sa tuyang reklamo na tataarog na kaini kalangkaw ang sa tuyang kuryente samantalang hali digdi sa tuya ang kuryente. Ayaw gunindo yan, hali sa tuya ang kuryente dyan sa Tiwi tapos dyan sa Sorsogon. Tapos siling nga tamahalang kaon ang pigbabayadan ta sa kuryente. Inapahitay na digi sa Bicol, di. May eleksyon na naman lamang. Sa 2028 mga tugang sigurado sa mga nasyonal na makarandidato sa senador, sigurado ipapangako na naman ang sa tuya. Oy, kamong mga Bicolano, mga Albayano, dapat libre ka mo sa kuryente o kaya dapat kabagasan ang pagbabayadan nindo, tahuni sa indo, hali ang kuryente. Nadangog ko na yan kan mga nakaaging eleksyon. O kang nanggana, o dyan sana sa Tiwi kang inot, naabutan ko pa man kang aki pa ako. Igwa ki subsidy sa mga taga Tiwi, gari ang pigbabayadan lang ninda 20% lang. So 80% parang libre. O ngunyan habang naghahaloy, dahil naman niya kinakukuha ang kuryente dyan. Naghaloy, dahil na ni piso, dahil na kinakukuha ang mga taga-Tiwi. Alat kaso mga taga-Malinaw, may nakukuha man lamang dyan. Dahil man. Nga ta, may Mount Tiwi. Ang pikukuhaan baga kang kuryente, Mount Malinaw. Aran ni sana diyan sa Tiwi, pero ang apod kay ni ang nabenepisyaran sa Tiwi. O tapos kunyan may eleksyon na naman. Ma'am Yoli, may eleksyon na naman. Ituturuga na naman ang mga karandidato. Na pag ako nang sinuporta nindo mga Bicolano, mga Albayano, hihinguwahon ko ngayon na dapat nga igwa ka mo kay discount man lamang sa pagbayad sa kuryente. Huni nga ni, nagugulpi na kita. Ang hapotig di, anon magiginibuta? Aso iba, sabi, maprotesta nga kita. Maprotesta nga kita. Iyon na sa siguran, maginibuta ta kung dai kita maghiro, sisiyan matabang sa to. Na magkita kibang maginibo kundi magbayad. Kapag dahil kita nagbayad, madiklum kita. Bagay dahil naman kita madiklum, may mga solar kita. Kaya lang maling ang huton. Dahil magana sa electric panta. Kan mga solar tangon yan, so mga nababakal, ilaw sana. Oh. Dahil kita kimagiginibo, kundi magbayad. Bayad na sana ngayon. Ay nagpararibok dyan. Yogon mo yan. Gari kita so na-hostage sa di na daki apod kayo ni dahil kakimaginibo kundi magbayad. Yo, Diyos ko na sa nakita. Ano na doon nangyari sa tuya? Ang ituruga naman kaan sa tubig. Saraman ini. Sabi ni Manay Gina, haluyo na iyan na problema. Karalbo na lamang ako, Manay Gina. Ang problema nga na tubig, haluyo na. Maubos na lamang sa buho ko. Dahil manggiraray. May nagiman ko tabaga dyan sa indo sa tubo, pero garing mo niyan, tubo na sana. Baka nga ni istara ng kisawa. Manay Gina, so tubo baga dyan nag-agi sa indo sa, sa balsa, dyan sa tulay. Di ba sa orinutan, bukas na sa tubo. O baka laugan ng kisawa, mag-star dyan sa sawa. Gibuon ng istara ng kansawa. So tubo dyan kang water system. Ay ano na tayo. Yan ang problema tadi. So tubig, so kuryente, gabos na sana problema. Inda sana si Ma'am Joy kung ano man ang problema gani. Ma'am Joy, ano ang problema mo? Apuera kang tubig tapos kuryente.
Ano nga ang problema mo? Serbisyo asin reparo. Ang problema ko nga tabi, Mr. Hulbutana, Inabangan supig po problema mo man ngayon. Mr. Pulbotana Nagpo-problema ko man da. Mr. na may prinsipyo Oy, kada eleksyon baga arog kan, huni baga so tubo, nasulat na kang sawa. Sa buong komunidad Tubo na sana rin. Chacha para sa masa Tubo na sana so water system. Tubo na sana. May paninim Ay, nabuhay tayo na rin. na sakit sa kapwa Oh, huni, last na sana tabi inita. 6 minutos na sana tabi bago mag alas 8. Ina Miss So, 15 anyos na suspect duman sa Tacloban shooting. Sinampahan na po ini kay patong-patong na kaso, kriminal. So, 15 years old na aki baga. Bali, ang ipinag-file na kaso sa iya, 3 counts of murder, 3 counts of prostrated murder, tapos multiple counts of serious physical injury. Samantalang susaro, so 14 anyos, tabi, na suspect dahil dai pa ini kay criminal liability sa iraron po ini kang Republic Act number 9344 or kaya Juvenile Justice and Welfare Act. Yaon sa muna hindi naman sa DSWD. Yo, so 15 anyos iyon may kaso. Pero ang nagparpambadil so 14 anyos. Hinay ko po. Yo, ngunyan tatigururo na naman andig di sa tuya. Sa siyudad kan Legazpi, si Mayor Isham Ismail nagdonar po ki mga metal detectors sa 56 na public school sa siyudad kan Legazpi. Ini bagaso pigagamit diyan sa mga mall. Pagmalaw kita, may tiga rapas sa tuya na gari gamit iyan. Minatanog ito pag igwa kita ki metal sa satuyan lawas. So dakulan tabang ini sa satuyan mga eskwelahan. Tadipisilon baga kung saro-saroon mo yan inspeksyonon para maaraman mo sana kung anong logambag. Ining metal detector iaagi mo sana ini. I-scan sana ini dyan sa lawas mo, matanugan kung may metal. Matanugan. Kung may magtanog saka inspeksyonon. Pero kung dahil magtanog diretso. So, takon saro-saroon mo man hanggang pag-inspeksyon nun ang mga estudyante, nako, maghapon ka mo dyan, dahil pa natatapos sa mga estudyante ka inspeksyon. Kaya mabuhay, sana arugon man ini kang ibang mga LGU, tabang ninda sa eskwelahan. Tabang sa mga eskwelahan o sa Legazpi, so 56 na public school, tinawan tabi kay pigsararong metal detector kang LGU Legazpi. So dakulaon na tabang na ini pag agi sa gate, papaagihan sa na kayo. So maarama na kung may mga matarom kasi ang mga estudyante baga-arog kayan. Ako nga ni kayo kan nag-eskwela man tabi ako Ma'am Joy, pero may man ako may mga laog-laog man sa bag. Pero iba man kayo ang panahon. Baga mabuot kami kayo. Bako bayolente. May dara ko kayo gari ko kutsilyo man, pero pang-ubak man sana ito kang tapayas. Duman kayo sa Tabaco National High School, matapayas duman. Pag nahiling mi nang nagyelo-yelo sa tapayas, ay medyo gurutom kami. Kakaon mi yan, urubakan mi, sausaw mi sa suka o kaya may asin. Maurag ng karaon-kaon mi dyan. O dapat igwa kakikutsilyo. Yan ang mga purpose kayo. Bako na iba ang purpose nga magdara kikutsilyo sa estudyante para ipansaksak. Bako. Arog kaya. So iba kang inot, ibang unyan. Kaya dapat ma-check man ng gadian, baka mag-iriwal-iwal yan dyan. Dakol na mga estudyante bagang nahiling ta na may mga sinaksak niya sa kaklase, may arog niya kaya. Dakol lang nangyari. Kaya sana day na mangyari, ang arog kayo ito. Digi sa Pilipinas, digi sa satuyan lugar. So dakulaon na tabang
Sa mga eskwelahan, sana sa mga eskwelahan mag-provide man kay arog kini metal detector, tangani pong ma-check tulos ang satuyan mga estudyante paglawag pa sa gate, maraman ako may darang mga matarom o kaya badil. Serbisyo asin reparo. Mabuhay! Orag si Mayor Isham Ismail, Legaspi. Umaga, boses na inabangan O sige tabi, mga tugang maalas 8 na. ni Moksea 2 minutos tabi bago mag 8 o'clock. Hulbotana. So, iba pa niya itong mga pag-restoryahan. Dumana sa natabi sa programa 10 to 11. Edad, Sa programang Sotama sana. serbisyong totoo. Sa 107.7 radyo natin Tabako. At yan, 10 to 11 po yan. Para sa masa, Sa paaram na po muna kita digdi sa programa. asa, Ngunyan pong Martes. inindigan. Uy, may mga session ngunyan may session dyan sa Sangguniang Panlunsod ng Tabako. SB Bakakay, SB Malilipot, and SB Malinaw. May session man dyan. Sa tuwina, Yo! Last day po kita kang Hunyo, taon 2026, pitsa 30 ngunyan. Yo! Payday! sar, Uy, sweldo. May mga susweldohon. nutugunan. Ano nga yung pang sweldo ko ngunyan pambayad siya nangyaya sa kuryente. Kanyang pina, So, papa, dahil na. Yo! servidor ng masa. Sa pangaran po ni Madam Aylin kang MBY Dormitory, sa pangaran man po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Artabela, si Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, Malasakit, BM Attorney J.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ang si Braga East Liner. sa tuwina, Sa pangaran man yan ni GM Maestro Neil Adtuon ni SM Sir Tony, ako po ang sa indong lingkod. agasa, Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. para sa masa. Sa aga naman sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigo! Domo arigato! Iringat po kita, baba! Malasakit sa kapwa, Serbisyo asin reparo. tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina. Mr. Hulbotana, boses ng pag-asa. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan,
asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.